Ilaanni ajornerpaamik misigigakku toqunissara taakkani ukua akornanni utaqqiinnarnikuuara unnuaq tamaat anorersuartoq. Januaarimi sialuttalimmi anorersuartorsuaq. Ima anillaffissaq persorisorsuaq pujuinnaq. Tassalu taarsilluni anillaalluta. Asanninneq asasanut silaannakkut aallararaangami isumaannarmik. Pikkunami asanninneq tassuunakkut paasivara. Ajornerpaamik misigisara. Qeqertarsuup Tunuata avannamut qinngorpiaaniippugut. Issittumi inuilaarsuarmut tikilluaritsi. Manna tassa torsukattaap sermia. Kangerliumanersuup sullulissuup Qeqertarsuup Tunuata avannamut qinngorpiaani. Allali tusaamasaanerusoq qinngortunerusorlu kingusinnerusukkut takujumaarparput. Tamaani inuk pissaaneqanngilaq. Tamaani inuit upperisarsiornerminni isumaliutersornerminnilu nassaavi isumassarsiaallu atuutinngillat. Pinngortorsuup nukii silarsuup piussutsimini nukiit atugai kisimik pissaaneqarput. Najugaqartutuaapput aalisakkat, uumasut imarmiut, timmissallu nujuartat kiffaanngitsullu. Inuit ikittuinnaat, tassa aalisariat piniariallu, qangaaniilli tikittarpaat. Sermimi taakku puilatut timmiaaruttanngillat, taakkuninnga imaat aasakkut timmiarisartakkatsinni naajat taateraallu serfallu tassa tappuaniittarput. Tamakkua eqaluat suluppaavaarsuit imaat tamakkua qanormaa taasarpaat timmiaruaasannguit ima soorlu uagut, qanoq taasarpaat eqalussuit nuliaraatut ittunik isikkulinnguit. Piniartoq Tue Larsen qangali nunamut qaqereerpoq. Maanna 80 sinnerlugit ukioqarpoq. Isigiarsulersimavoq. Piniarfinili eqqaamalluarpai. Qaannat ataasiinnaanngitsumik paaraluartarsimapput nilliasarsimagamik tamakku amikunik taaguutillit tappuanngaanniit sikunik silammukaassaallutik nilliasarsimasut imaat qaannamut ajunaalersugut eqqaanartunik nilliasarsimammata qaannat arlallit ujarlertutut ima atugaqarfigisarsimavaat ujaasigaluarlutik inuttaqanngitsut. Tassa taakkuusimapput amikut. Kingorna paasilersimavaat sunaaffa tamakkua siku akornanni nuillattaaraarnerminni nilliasartut. Tamakkua. Suna peqqutigalugu taamaattarsimasertut kisianni eqqaaneqartillugit naluakka. Tappiorannartut europamiusut planktoninik taaguuteqartut ilaat naasuusaapput ilaallu uumasunut qaninnerullutik. Taakkuninngalu uumassutillit illeqqat, tassa araajat ilaqutaat, amerlalluinnartut Eqalukkaniit nerisarineqarput. Eqalukkat iigartartut imartaanni amerlalluinnartut aalisakkanit anginerusunit nerisarineqarput. Soorlu qaleralinnit allaammi Qilalukkaniit nerisarineqartarput. En af grundene til, at det er så stor plankton. Qeqertarsuup tunuata tappioraannartuni pinnguarfiunera sermeqarluarneranik peqquteqarpoq. Siku sermerlu aakkaangamik immap qaffasissuani tarajukkitsumik imeqalersitsisarput. Tamaanilu qaamaqisumi tappioraannartut naasuusat pinnguarsinnaalersarput inuussutissaqaramik qaamanermillu pissaqaramik. Som kommer ud med de her store mængder af is. Iluliarsuit itsinersuisa aakkiartornerminni immap ikerani sarfarujussuarmik pilersitsisarput. Taamaasillutik immap naqqaniit inuussutissanik qaffakaatitsisarput, seqerngullu qaamarngata suleqataaffigisaanik tappioraannartut inuussutissaqartillugit. Suli iigartartoqarfiit uumassuseqarfiunerat ilisimatusarnikkut uuttortaavigineqanngilaq. Taamaattoq aalisagaqarluarput uumasoqarfiullutillu. Taamaammat qularutissaanngilaq Kalaallit Nunaanni nutaaliaasumi aamma inuussutissarsiornermi aningaasarsiornermilu pingaaruteqarluinnarnerat. Der er ikke lavet planktonmålinger lige foran gletsjeren, men der er lavet i Sermit iigartarfiisa qanittuini tappioraannartoqassusia suli nalunaarsorneqanngilaq. Qeqertarsuulli tunuani uuttortaasoqareernikuuvoq. Malunnarluinnarporlu iigartartoqarfiit qanilliartortillugit imaani tappioraannartunik pinnguarfiit annertusiartortartut. Som kan blive spist af dyreplankton og fisk igen. Det vil sige, at isen er meget vigtig for produktionen af fisk og fugle og hvaler i det her område. Tamassa torsukattak aasap unnuaani. Torsukattak marlunnik illugiinnik iigartartoqarpoq. Avannarleq portunerulluni 6 kilometerit missaannik silissuseqarpoq. Kujalleq 5 kilometerit missaannik silissuseqarluni pukkinnerumaarpoq. Sermersuup imaanut anillakaaffii innarsuupput 70 meteriniit 100 meterit tungaannut portussusillit itsinertoorsuillu. Qanittuiniinnissaq navianarluinnarpoq. Tassami iigartartut uninngisaannarput. Sermersuullu naqitsinerata avammut ajattartuarpai. Kuusuit qerisut ukiuni tuusintilikkaani imaanut arriitsorsuarmik kuorusaarsimapput. Sermersuullu naqitsinerata aalajangersagaanik napillutik kaanngartarput, sermerlu iigartarpoq. Iluliarsuillu imaanut avalattaraat. Sarfamillu pilersitsisarput uumassusersuarmillu pinnguartiteqataalerlutik. Nunani isseqisuni naggorissarneqarsinnaanngitsunilu uumassusermik pinnguartiteqataalersarput. Qeqertarsuup tunua, tassami aamma sermilinnik, una Diskobugtimi taasarpaat Vaikatsilu ataatsikkut isigalugit. Sermeqarfinni assigiinngitsunik aamma akoqarluni tarajuussutsimigut nillernermigut allagullu tunngaveqarluni siornatigoorniit uumasorpassuaqarsimavoq arfeqarsimagaluaqisoq tusaamavarput aammalu suli qilalukkat allallu tikittarpaat. Aammattaaq tamakku pissutigalugit, aalisagaqassusia pissutigalugu qalerallit assigisaallu ammassallu kujataani takusartakkatsinni annerit. Taamaattumik aallaqqaataaniilli nunatta inoqaleqqaarneranilli inuuttusarsimasoq nalunanngilaq. Issariarnerni tulliuttuni inuiannguit pinngortitarsuup tunniussinnaasaanik ukiuni tuusintilikkaannik inuussuteqarsimasut qimerluulaassavagut. Inuunerat tamaat oqaluttuarisinnaanngilarput. Alakkartilaarsinnaavagulli. Torsukattak qaleralinniarfiuvoq pingaaruteqariartuinnartoq. Aalisarfia 50 kilometerit missaannik isorartusseqarpoq. 8-10 kilometerillu missaannik silissuseqarluni. Qeqertarsuup tunuani unnuaq qeqqarpoq. Seqineq tarrinnavianngilaq. Piffissami tassanerpiaq inuit ilai inuussutissarsiorniarlutik ulappupput. Ilai sulinngiffeqarput. Ilai qasuersaarput. Allallu nalliuttorsiorput. Torsukattaap avataani timmissat piaqqiorfippassuaqarput. Ilai tuusintilikkaajullutik innarsuarni portoqisuni najugaqarlutik aasaanerani piaqqiortarput. Qeqertarsuup tunuani timmiaqarfiit nalunaarsorneqarsimasut 269-iupput. Amerlaneruppulli. Tamaani taateraat naajat oqaatsut appat serfallu ineqarfeqarput. Innarsuarni New Yorkip Shanghaillu portusuliarsuitulli portutigisuni piaqqiortarput. Nerisassaqarluarmat timmissat piaqqiorfigisarpaat. Immallu uumasuisa neriniarfigisarpaat. Upernaat aasallu tamaasa ammassappassuit sissanut suffiartortarput. Kisissaanatik sineriassuaq paaffigisarpaat. Avammut ingerlaqqikkutta imaassinnaavoq Saqqami inuit nalliuttorsiortut naammattoorigut. Soorlu 2005-imi Saqqap ukiuni 250-ini nunaqarfiusimanera nalliuttorsiutigineqarmat. Siullermik nunasiaateqarfittut kingornalu Namminersornerulluni Oqartussaanerup nalaani nunaqarfittut nioqqutissiorfittut. Soorunami Naalakkersuisut siulittaasuat Hans Enoksen nalliuttorsiornermi peqataavoq. Aasarissorsuuvoq, taarsuaq peerussimavoq. Alianaalleruttorpoq, soormi nuannaassanngilagut. Soormi inuunerup nuannissusia alianaassusialu nuannaarutigissanngilagut. Sooq nalliuttorsiussanngilagut. 13-iinnarnik ukioqarlunga qajartaartitaavunga. Suli qeqarnanga. Taamaammat tassa qajaq ullumikkumut suli sungiusimavara. Taamanikkut piniartorpassuaqarpoq uanga isikkanik marluinnarnik ukioqarlunga puisimut erngaaqqaarpunga. Aataarsuaq. Tassa soorunami koortuaaq taamanikkut ataasiinnannguamik immersortut atorlugu angoqqaarpunga. Tamatuma kingorna puiserpassuit pisaraakka. 2007-imi Saqqami suli piniartoqarpoq. Qaleralinniarnerli nioqqutissiornerni pingaarnerulersimavoq. Saqqami inuit amerliartorput. Maannalu Ilulissat Kommuneqarfianni nunaqarfiit annersaraat 200-llu sinnerlugit inoqarluni. Tamatuma nalerpiaani Qeqertarsuarmi kangerliumanerup aqajaruanik taaneqartartup avatinnguani Saqqap akiani arferujussuaq neriniarpoq. Qipoqqarsuaq 30 tonsinik oqimaassusilik puallarsarpoq. Qipoqqarsuup piniarneqaqqusaanngitsup akornsersorneqarani tappioraannartut, aalisagaaqqat ammassaallu neriniarpai. Kungoriarlugit amerlasoorsuutillugit iisarpaat. Ilulissani sermip tusaamasarsuup anillakaaffiani aalisartut alianaassuup ataani ulappupput qaleralinniarput. Takornariat iluliarsuit sermip iigartartup nunarsuarmi tusaamasaaqisup anillakaaffiani ikkarleqqasut qimerlooriarpaat. Silarsuaq allanaqisoq tikissimavaat. Illoqarfimmi raaleriffissuarmi sulisartut unnuarsiortut sullipput. Sulisartut nunap aningaasarsiornerani pinngitsoorneqarsinnaanngilluinnarput. Aamma taakkua qiimasaarput. Iluliarmiut ilaat aliikkusiarsimapput. Puiasaarisartoq Piitannguaq Alaufesen tusaamaneqalereersoq inunnik alutorsartitsivoq. Nuannannerallu apeqqusertariaqarunanngilaq. Qasigiannguani qaleralinnik nioqqutissiortut unnuarsiortui sullipput. Ukiut 30 matuma siorna aqqusaarsimasuugutta unnuami raalerisut naammattoorsimassagaluarpagut. Raaleriffik 1998-imi matuneqarpoq. Maannalu ukiumut qalerallit 5000 tonsit suliarineqartarput. Illoqarfiup avataani qeqertani Kitsissunnguani imeqqutaalarpassuit piaqqiortarput. Sikujuivitsumiit Kujallermiit upernaat tamaasa Qeqertarsuup Tunuanut neriniarlutillu piaqqiartortarput. Qeqertami uaniinnaq imeqqutaallat aappariit 20.000-it sinneqarput. Allanik qeqertarpassuaqarpoq imeqqutaallat piaqqiorfigisartagaanni. Ukiut millionit arlallit matuma siorna Qeqertarsuarmi innermik anitsartoqarsimavoq. Nunami laavaqarnerata nunallu pissusaata tamanna takutippaa. Kalaallit Nunaanni naasut siumorneqarsinnaasut affaasa missaat maani Qeqertarsuarmi siumugassaapput. Tamanna taama avannarpasitsigisumi qaqutigoortuuvoq. Pissusissamisuuginnarpoq Københavnip Universitetiata Qeqertarsuarmi immikkoortortoqarfeqarnera Arktisk Stationimik taaneqartartumik. Naasut assigiinngitsut 250-it missaat maani siumagassaapput. Soorlu kuannit, mamaqisut, kinguleqquutitut atorneqarsinnaasut aamma mamarsaatitut atorneqarsinnaasut. Aajukua Naalakkersuisunut Inatsisartunullu ilaasortaasimasoq Hans Iversen erninilu kuannersartut. Kuannit naammattut. Qeqertarsuup Tunua Varikatsilu ikumatissaqarfeqarlutillu aatsitassanik peqarput. 1900-kkunni Qullissanik aamarutissarsiortoqarpoq. Allaammi nikkelimik 1930-kkunni annikikkaluamik piiaasoqarsimalluni. Qeqertarsuarmi puilasut tuusintit sinneqartut ilisimaneqarput. Ukiorpassuarnilu imermik avammut tuniniaalernissaq arrieqisumik pilersaarutaavoq. Qeqertarsuup Tunuani eqalunniarfippassuaqarpoq pitsaasunillu. Kalaallillu inooriaasiannut ilaalluinnarpoq eqalunnik pilisarneq. Sila atoruminallaraangat ilaqutariit asimut aallakaasarput eqalunniarlutik. Eqaluit panerserneqarsinnaapput, pujoorneqarsinnaallutik, tarajorterneqarlutik imaluunniit qeritinneqarsinnaallutik. Aamma igapallanneqarsinnaapput. Pinngortitarsuaq eqqissisimaarfittut, isumaliutinik aaqqissuiffittut, qasuersaarfittullu inuppassuarnik atorneqartarpoq. Soorunami periarfissaqarpat anaana ataata meeqqallu tamarmik ilaasarput. Immaqa aamma illuusaaqqakkut ilaqutaallu allat. Aajukua Qeqertarsuarmiut ilaqutariiaat meeqqat ilagalugit eqalunniartillu pinngortitamik misiginnikkiartortut. Soorunami arlaat iganngippat arlaat siatsissaaq. Soorunami tuperternissaq suliassat siullersaraat. Neriluutigaluni eqqissisimaarneq nalissaqanngilaq. Mattaat panertunik akullugit mamaqatissaqarnerpat. Naamik naamivik. Eqaluit kuisat ila nalissaqanngillammi. Taava meeqqat pinngualerput anaanakkullu erinarsorusuummerput. Nukkiartugaannguaq eqaluit napisillattaalerput. Soorunami sinerneqassapput tulaaneqarlutillu. Tullinnguuppoq tisanissaq, panersigassanik puiugassanilluunniit piareersaanissaq. Taarnaqutaannaavinnik puigorisarpugut. Pisariunik ukua eqaluit, pisariorujussuupput iluamik suliarissagaanni. Attaannguarmi ilinniartitsissutaa taanna tassa imanna pujorussuusi, imaalissuusi, imanna tarajussuasi, ima sivisutigisumik. Sapinngisamik pitsaasumik tassa suliariniartarpugut. Navianarunnaarlugit. Nutaanerani suliariniarsarisarpugut sapinngisamik. Aqiliortinnagit. Tarajorsinnarlugit taava 6 tiimit. Tarattuit nakkalatariarlugit. Nanertilaarlugit. 6 tiimit missaani sinnilaarsinnaavaa aamma. Taava sinnerpallaaraanni ilaa tarajornerpallaalertarami taavalu mamarunnaarlutik. Taava 6 tiimit missaannaani tarajorsimasarpagut qaqeriarlugillu errortulaarlugit singissarlugit. Nigguit piiarlugit. Taavalu salunnarserlugit. Quperlersartuunngisaannaavipput eqaluit nutaajulluni quperlussassanngilat inernissamik tungaanut paarillugu nakkutigigaat. Aasiaat unnuami aqqusaarutsigit Raileriffimmi unnuarsiortoqanngilaq. Raileriffik 2005-imi piginnittaanit matuneqarpoq. Sulisartorpassuillu suliffeerupput. Raajarniallu allanut tunitsivissarsiortariaqarput. Illoqarfiullu aningaasarsiornera innarlerneqarluinnarpoq. Inuit 120 missarpiaaniittut eqqorneqarput. Tassa suliffissaaruppoq 120 missarpiaani. Ilaqutariipparpassuupput, malunnaateqaqaaq aamma Aasiaat Kommuniani immineq. Malunnaataasupilussuupput taakkua suliffissaarunneri. Pissutigalugu akileraarutit nungupput, ukiumi isertitatit taakkunanngaanneersuusut. Inuit 120-ninngaanniit. Aningaasarsiornerliorneq sukkaqisumik Aasiaat Kommuniani nunaqarfinnut Kitsissuarsunnut Akunnaamullu siaruatinngitsoorsinnaanngilaq. Tassa Qeqertarsuup Tunuata ilamininngua takutsiarparput. Nunataa imartaalu katillutik 80.000 kvadratkilometerit missaannik angissuseqarput. Nunataata 60 procentiata missaa sermimik uleqqavoq. Kommuneqarfiit sisamaapput, inuilu 10.000-it missaanniillutik. Assersuutigalugu taasinnaavarput New Yorkimi inuit 18,5 millionit nunami 8.680 kvadratkilometerimi angissusilimmi najugaqarmata. Tassa nunami quleriaammik minnerusumi najugaqarlutik. Kalaallit tattoqinngillat, nunarujussuarmimmi najugaqaramik siammaseqalutik inissisimapput. Qeqertarsuup Tunua aasaanerani silagittartorsuartut tusaamasaavoq. Taamaakkaluartoq silarluk anoritalik takkuteriataartarpoq. Pingaartumik ukiuni kingullerni silaannaap allanngoriartornerata kingunerisaanik. Anorlilertillugu angalanianngikkaanni pitsaaneruvoq. Itsarooq sermeqanngitsorsuugallarmat Ilulissat kangerluat Tunumut atalluni. Aamma 1737-mi Hans Egedep ernera Paavia Sermermiuniissimavoq, taavalu allappoq: Oqaluttuarput qanga sermeqarsimanngikkaluartoq Ilulissat kangerluat ikerisassuaqarluni Tunumut atasumik. Sarfarsuarooq silammut sarfartuarpoq ilummullu sarfassanani. Sarfaaneqartarpullugooq qilaluamernit aammalu makkua qaannat pisatai Tunuminngaanneersut. Taama oqaluttuarsimavoq. Ilulissat Sermiat pillugu oqaluttuarpassuaqarpoq tusaamasarpassuaqarlunilu. Oqaluttuarineqartarneralu pissusissamisuuginnarpoq. Ukiunimi tuusintilikkaani piniartut, aalisartut ilaqutariippassuillu inuunerannut pingaaruteqarluinnarpoq. Kangerlummiit sermeq 86 millioner tonsi ullut tamaasa imaanut avalattarpoq. Nunarsuup kissatsikkiartornerata qerisumik kuussuaqarfik sunniuteqarfigilereerpaa. Tassami uukkartarfia imaaniikkunnaarluni maanna nunap qaavaniilersimavoq. Ja, det hænger jo sammen med, at Isfjorden har jo været fyldt med is på den måde. Aap, tassami imaakkaluarami sermip iigartarfia Iluliarsuillu pinngorarfiat imaani puttasoq. Iluliarsuillu kusanaqisut nakkaavimminniit ukiut aappaata affaa atorlugu silamukaartarput. Ukiulli qulit kingulliit ingerlanerini iigartarfiat tiffariartorusaarpoq. Maannalu tassa imaaniikkunnaarluni nunap qaavaniilerluni. Sermeq aniasoq millinavianngilaq, kisianni tassa iigartarfiata imaani puttajunnaarnera pissutaalluni Ilulissat angisoorsuunatik nakkaasalerput minnerullutillu silavariartuaartalissapput. Ilulissat aniasut minnerulersimassapput, Iluliarsuillu angisuut kusanaqisullu millisimassaqaat. Kangerlorujussuaq Iluliarsuarnit ikkarleqasunit maluneqassaassappat? Iluliarsuillu kangerlummi sarfimik pilersitseqataasartut peerutissagaluarpata qanoq pisoqassava? Uumassusermik pilersitseqataasartut peerutissappata kangerluup uumassuseqarnera qanoq sunnerneqassava? Ukiut qulit 20-llu qaangiuppata qanoq kangerluk pissuseqalersimassava? Apeqqutit akiuminaatsut pinngoralerput.